Oleg ang managapal, kinti aso ang nasingpet. May saal daw na panagpasyar ni aso di likod iti balayda. Aglaglag to iti ragsak tay aso. Nakita ni Oleg ni aso. Naragsak ka ita aso? Kuna ni Oleg. Wen nagiyem gapwen ta ita iti panakayanak ko. Naragsak nga inbaga ni aso. Ay wen ayagiyem, anya nga rod iti ipakan mo. Kuna ni Oleg. Kinanayon nakmet nga isid si daawan tay amo, sungbat ni aso. Napanunot met ni Oleg, anya nga tamet itirik na iti adamang alaga sabay kita ken ni aso. Dugi, dugi, kuna tay amo ni aso. Naparagsit nga pimanaw ni aso. Inakon giyem, pakada tay aso. Naggawid met ni Oleg ti balay na nga addaapal tay puso na. Kinabigatan, rimwar ni Oleg iti balay na. Napan nagpasyar ken napanakinita tay aso. Ngemawan tinakita na. Napanunot na nga sumrek iti uneg ti balay tay aso. Agimon nga agimon tay Oleg. Napanunot na nga kagaten ni Oleg tay aso. Tapno sunan to iti kayat tay amo ni aso. Inuray ni Oleg ni aso arumwar. Makalipas iti 2 nga oras, rimwar ni aso. Adda kamit gayem, kuna ni aso. Wen giyem, umay ka kuma, pasyaren, sungbat ni Oleg. Ay wen giyem, naragsak nakman na makangeg tay inbagam. Dito'y napanunet ni Oleg akagaten ni aso. Kitam di kalsada giyem, kuna ni Oleg. Kinitamet ni aso tay kalsada. Dikwan kinagat ni Oleg ni aso tay saka na. Aray ko, tinbaga ni aso. Bigla nga naulaw ni aso. Naganang-ang tay aso. Nangeg iti amo na iso nga rimwar. Danag ni Oleg, aan nga nakapanaw itayan na. Nakita tay amo na ni aso nga nakaidda ken tay Oleg ana estatwa. Nangala iti bato ti amo na ngem nakalisi ni Oleg. Iti danag na ti maray ti Oleg agdandanag ken makasangiten. Napanunot ng addalason ti pinagkagat na. Anyaya iti napanunot ko, napasaktak ti giyem ko, kuna ni Oleg. Mapasaktan tay man, wenno agimon tay man, haan tayo pulos agaramid iti pagbawian tayo. Lagi pen tayo nga agnanayon awan ti agiin napal. The end. Dali mga bilitag tayada, kunatay maysa, tweet, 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 nagraragsak da nga kanta, dimteng tay tudu ag tatarayda, napanda tay nekti balayda, kunani nananda, awan romwan, awan romwan, awan romwan, wen nanang sungbat dagiti bilbilit, rimwari init nagraragsak da, rimwar da tayo uneg ti balay da, nagtatayab da, nagraragsak da, nagraragsak da, nagraragsak da. Ni Kubi nga aso. Toy aso ket agnagan ti Kubi. Gapwen tanayanak idi Kubi. Naragsak ken nagaraw ni Kubi. Uray la agtatawol ti rinabi. Isuna iti makunak nga giyem ko. Paragsaken na ken kay ayam nak. Ngem nakigtot nak takinagat na tay sakak. Aray ko, iti iryag ko. Nasakit, iti sangit ko. Inalada ni Kubi, inkulong da. Makitam ti matana nga agsangit. Inpaagas dak tatatang ken nanang ko. Papalipas ti 5 aldaw, nagsubli ti dati tay aso. Anaragsak ken nagaraw. Uray pay no kinagatnak, makitak tay rupa na nga agpakpakumbaba. Ay ayatek toy aso, uray mapasaktan nak.